بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كذبني قريش قمت في الحجر فجر الله لي بيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. المكرمون والمحترمون para alim ulama, para habaib dan hababah, para tokoh-tokoh agama dan tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Isra wal Mi'raj rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat dan karunia-Nya sehingga pada malam hari ini kita dapat berkumpul bertemu muka bermuajahah dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tepat pada malam Selasa ke-17 Maret 2020 dan ke-19 Rajab 1441 Hijriah. Semoga kehadiran kita semua selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat serta orang-orang yang mengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam terjadi pada malam Isnin tanggal 27 Rajab setahun sebelum hijrah dan 2 tahun, satu riwayat 3 tahun sesudah wafat Siti Khadijah radhiyallahu anha. Masing-masing pandangan mengartikan tentang Isra. Namun Isra ini adalah ujian keimanan terhadap kita kaum muslimin. Apalagi sejak zaman dahulu kada sedikitan Rasulullah menyampaikan tentang Isra nang bamurtad. Oh ini alhamdulillah kada dapang nang menyatakan bamurtad. Karena mi'ratahan berkumpulan kita mengharapkan berkah, apalagi langsung sekaligus haul Tuan Guru Besar yang jadi panutan kita zaman sekarang, sekaligus menampilkan kembali martapura Serambi Makkah. Karena Makkah setahun sekali dikunjungi manusia seluruh dunia umat Islam, kita pun alhamdulillah menjadi kebanggaan, kebingungan dan keanehan bagi masyarakat lain. Kita biasa aja, cuma tingkatkan terus karena setahun demi setahun nang asal datang serongan hendak membawa bini. Nang balum bini wadekat sidin mudahan dapat jodoh. Mudahan kabul seberataan hajat-hajat kita berkat orang solih. Siapa pang lagi kita harapkan. Karena Rasulullah yang sudah lama meninggalkan kita untuk mencari ajaran suci murni sulit. Walaupun nama ahlu sunnah wal jamaah tetap masih ada, namun kadangkala semua orang mengaku akidah ahlu sunnah wal jamaah, tapi kenyataannya jauh dari harapan. Karena pola dasar ahlu sunnah wal jamaah 4 Quran, hadis, ijma ulama dan qiyas. Kalau Quran lengkap dengan tafsirnya, kalau hadis dengan syarahnya, kalau ijma ulama lengkap dengan kitab kuningnya dan nang putih. Kias ini gawian para ulama dan guru-guru, hanya membanding satu hukum dengan hukum yang lain, harus kembali. Inilah dasar ahlus sunnah wal jamaah. Kalau sudah kita berdiri di hadapan ahlus sunnah wal jamaah, ingat kita bisi atasan 4. Ini jar Tuan Guru Besar juga.
Allah dan Rasul, abah mama dan peguruan. Nang ampat ini dirinci oleh guru zaman mulia zaman dahulu. Ujar sidin bisi Tuhan makrifat, bisi Rasul mahabbah, bisi abah mama bakti, bisi peguruan patuh. Kan punya patuh nyaman kada asa-asaan betakun, tapi lamunnya kada patuh kadang-kadang ingin pelatar sidin aja sudah asa hendak tak kami. Putihnya tak kami juga. Apalagi yang tuan guru udah besar, ini kadang-kadang timbul takutan. Apa sebab? Karena nafsu yang sudah merajalela, hawa nafsu yang membimbing keadaan manusia, padahal sebenarnya wanahan nafsa anil hawa, nafsu itu dijauhi. Karena cerminan Rasulullah dari Isra dan Mi'raj ini dibuang sarangnya setan dengan cara operasi oleh malaikat Jibril alaihissalam. Dengan operasi lalu diisi. Kata-katanya kan pembersihan. Bukannya Nabi itu kotor, bukannya Nabi rigat, tapi karena perkara ini perkara yang luar biasa, maka pembekalannya pun harus luar biasa. Demikian haul akan datang mungkin luar biasa, maka masyarakat Martapura harus persiapan yang sangat luar biasa. Baik segi ininya, yang penting duitnya juga pang. Ya, makanya hidup tuh biar kada sugih asal duit banyak tuh nyaman saja. Karena istilah bahasa tuh kan ada adul urusan lancar. Punya kada duit buntu segala-galanya. Bungas orangnya berdatang, tapi berdatang bersepeda bisa ditolak orang. Tapi lamunnya berduit walaupun kada bisi nggit kawan sangkan orang nggit inya. Lamunnya berduit bisa salah sangka orang. Kada kawa pian. Karena Quran sudah mengatakan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, berjihad berjuang dengan duit wa ampus dan jiwa. Duit korbankan dulu, relawannya kemudian. Jangan dulu relawannya, duitnya belum ada. Siapakan dulu. Hadirin rahimakumullah. Pada tahun tersebut yang mana Rasulullah diisrakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tanggal 27 itu, Isra dan Mi'raj tadi ujian keimanan, dan dalam Rasulullah kesedihan, berarti adanya Isra ini hiburan bagi Nabi. Mbah mana bakas mati bini kada gampangan mati bini. Taman dam tukang nang laki bini mati. Baik mun duit banyak kau aja bahasa pulang. Cuman karena istilah bahasa banyak aja binian, cuman nang mau long kita kada banyak. Mencari nang maunya nih sama aja. Nang siap di madu banyak juga, cuma rata-rata nang ada kada hakon. Sedangkan pengalamannya ini sulit dilupakan. Sama aja kematian laki sedih juga nang bini, nang bini mati magennya sedih juga. Maka bila nang laki mati pasti nang bini kada mau dimandi. Mandi sorong aja. Dalam perjalanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, semuanya ini adalah iktibar. Iktibar apa? Ibadah. Ibadah yang dibawa, yang dimohon oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berupa sholat 5 waktu. Karena dalam ayatnya kata-kata bi abdihi, subhanalladzi asra bi abdihi. Maka dengan kata-kata abdun kita nih jadi hamba. Hamba siapa? Hambanya Allah. Makanya pasan orang tua nyawalah di mana aja berada bisa-bisa mahamba akan diri. Bahasa Arabnya ya ubudiyah ngarannya. Ubudiyah itu merasa aku nih hamba. Nah, lamunnya merasa tinggi, merasa Tuhan, ini nangalih dipadahi. Walau ilmu begodang tapi batinnya tetap masih kibir. Karena arti kibir takrifnya batarul haq wa ghamtun nas, menolak nang bujur dan katujuh mahapak lan orang. Padahal nang hapak tuh kirimbaku kelawasannya. Ini enggak meremehkan orang katujuh.
lalu kada mau menghormati orang, kada mau mentakdim orang. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah mesti ada orang yang di atas kita, terutama 4 tadi, abah mama peguruhan, lawan Allah makrifat, lawan Nabi mahabbah, lawan abah mama bakti, lawan peguruan patuh. Nah apalagi tambahannya sebuting biar hidup kada sugih asal duit banyak. Duit duit ini bagus sekalinya kata-katanya, duit, doa, usaha, wirid, ikhlas dan tawakal, disingkat duit sekalinya. Banyak pang inilah kata-kata nang seram benar apa virus corona. Ini seram benar penyakit nih sekalinya. Padahal lamun corona benar aja memang keperluan kita sehari-hari. Corona, kopi, roti dan nasi. Mun kada ada corona pian lapar Fahrud bujuran dah. Cuma virusnya buangi. Mbah di mapa kita menghindari. Lamun bu obat ini kada kaduitan. Obatnya belum tentu kadang-kadang cukup. Bulikakan lagu orang bahari aja. Doa 2 kali berdoa tuntung sembahyang habis bawirid musti rakaat doa nang kedua tuh ya ada fi'al bala bebalik tangan. Mun saalaman samartepuran insyaallah tak terhindar aja corona. Nang virusnya nih ya dafi'al bala wal waba wal ghala wal qahta wasyada'id wal mihan ma dhahara minha wa ma batan wal waba tadi ya anta masuk corona dari virus wal ghala harga larang udah nanya pang murah bawangnya. Mun sudah berdoa jangan larang lagi insyaallah murah. Tapi orang kita selarang-larangnya kada ada juan nang ngomel paling gurunum Mbah ngaran menyamin kada kawa kada pakai bawang mesti dah biar aja selarang-larangnya asal udah orang berjual. Nang berjual ada duitnya pulang nahnya kompak aja nang berjual dan duitnya mesti ada akur nah bisa. Kadang-kadang Mbak Angsul ambil aja Pak aja. Nyaman bersedekah sekali. Hadirin rahimakumullah. Dari ayat tadi subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir, yang artinya maha suci Allah yang telah menjalankan dengan hambanya di waktu malam dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina, yang telah kami berikan berkah di sekelilingnya, kami perlihatkan sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami, sungguhnya Allah maha mendengar lagi melihat, maha melihat. Nah dari kalimat ayat ini subhana Allah memulai. Subhana itu i'rab nahunya menjadi maf'ul mutlaq li fi'lin mahdhuf, takdirnya sabih subhana, hanya tufidut tahsis. Lain fi'il madhi sabbahalillah, fi'il mudhari yusabbihu lillah, sabbahalillah surah Shaf. Ada nih sabbih subhana. Alladzi asra, Allah yang menjalankan, bukan Nabi yang berjalan. Ngaran dijalankan kan lalu cepat. Ya kan Nabi berjalan lambat. Napanya aja bila dijalankan cepat, masya Allah. Apalagi zaman sekarang kita kada bingung lagi, nang jauh cepat pada sampai. Karena pemerintah setiap gerakan-gerakan hendak mengadakan nang kayak apa supaya cepat sampai. Dari Martapura Batu Licin diulahkan jalan tol. Supaya 2,5 jam sampai di sana. Karena jalan yang ada nih kan yang dilewati seram-seram. Wah, Sungai Cuka, Sungai Danau, Pagatan. Mbah Pagatan benaik haram batunya licin pulang. 7 jamannya sampai. Mun ulun ringkas lagi pian. Mulai Kalteng 20 menit aja sampai. Di bawah orang bermotor mulai Kalteng 20 menit sampai. Kalau pian mikirakan
di luar pikiran, tapi maksudnya lain. Kalteng kelampaian tengah. Kalteng kelampaian tengah. Cukai 20 menit kan jalan dalam pagar. Ini Rasulullah dijalankan. Berdekeng pulang. Siapa dekengnya? 3 orang malaikat. Yang pertama Jibril, yang kedua Mikail, yang ketiga malakun akhir yuqalu lahu Ismail. Jibril untuk memimpin perjalanan, Mikail mengatur cuaca karena tugas sirin mengatur hujan dan kadanya nak hujan kan aja dulu Mikail. Malakun akhir ni pembantu. Nah, bertiga yang membimbing perjalanan Nabi. Tunggangannya borak, sumial borak li sur'ati masyihi, karena cepat jalan lalu dingarani borak. Lailan di waktu malam jalannya. Hanya malam ini nang sejuk dan suasana malam ini suasana surga. Karena sebelum dijadikan alam dunia ini, di surga itu malam dan siang, di neraka pun juga malam dan siang. Diulah alam dunia, malam di surga, pindah ke dunia. Siang di neraka, pindah ke dunia. Lalu nak ada siang malam dunia aja. Di surga siang belawasan. Mah di mah peguring jalan. Kada beguringan bakalap-kalap aja. Nya kada kalat juga mantap. Lawannya tapi mau teguring pang men rata-rata lakian ini 12.100 bini. Hendak juga teguring di selengarnya lihat. Oleh bidadari kada gampangan diselengar ya. Jangan nang solar minyak gas gini hidup. Selengar beengkol. Ini di surga dan hawanya sejuk. Karena surga itu tarangnya dengan nur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau di alam dunia tarangnya kita dengan cahaya matahari. Nah lalu timbul panas, humap, kadang-kadang mbasi tetap aja humap. Nah pang dimikunum juga jamu macam-macam. Jamu sari gading, intalu nyentalu itik, napa ada limpat dosis pian sebagian awak harusnya. Limpat dosis. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina. Ini luar biasa Masjidil Haram. Awal baitin wudi'a lin-nas bi Bakkah mubarakah. Awal rumah yang dibangun di alam dunia adalah Masjidil Haram Makkah. Cuma bahasa Quran Bakkah. Mun Bakkah bahasa kita kalawasan berandam, tapi Bakkah ini bahasa Arab Bakkah. Iya Makkah. Nah menurut cerita fadilat sembahyang berjamaah di Masjidil Haram sama lawan 100.000 kali. Kalau Madinah 1000, kalau di Baitul Maqdis 500. Jadi mengiktibar ganjaran Allah yang berikan, kada ada nilainya orang tolak haji. Paling larang sudah haji plus parak 200 jutanya. Meni 300 habisnya macam-macam yang ditukar. Tasbih banyak ada di sini mah angkut tasbih di sana juga pulang. Padahal nang di sini juga diangkut bawa ke sana. Cuma ngaran berkat Makkah tadi pang, ngaran keyakinan kita mengambil berkat kada apa-apa, bujur aja. Mengambil berkat ini mulai zaman sahabat bahari, kalau pang sangkan hanya raja mulai bahari. Makanya ada kitab Tabarrukus Sahabah bi Asarin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengambil berkatnya sahabat, bekas-bekas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah kita bimbingan daripada ulama, bimbingan daripada orang soleh, nangaran mengambil berkat tetap sampai weh ini. Bulan Maulid, bulan Rajab mengambil berkah, membaca hadis, kan berkah hadis kalamnya Rasul yang disalin oleh Imam Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al Bukhari ini orang negeri Bukhara Andalus. Ahli hadis yang pertama sesudah Imam Malik radhiyallahu anhu. Jadi kada apa kita pegangan kitab kuning.
Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tadi linuriyahu min ayatina, kami perlihatkan sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami, sungguhnya Allah maha mendengar lagi maha melihat. Nah, Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ngarannya Isra, dijalanakan Nabi dari Masjidil Haram Masjidil Aqsa, tunggangan seekor burak dari surga. Dunal bagol wa fawqal himar, terendah pada bagol, tertinggi pada himar. Ketiganya ulun kada saja melihat kayak apa borak, kayak apa himar, kayak apa bagol. Itu tunggangan orang negeri Arab zaman dahulu. Himar zaman ini hamar gantinya. Bahari onta, ini Toyota. Kayak kita dua orang bahari tunggangan sapi lawan kuda. Sapi beralih menjadi CRV, kuda menjadi Honda. Hondanya aja macam-macam lagi ini NMAX, PCX, wah enggak pada awak lah. Mirip karena sapi bang asalnya. Jadi zaman kemajuan dunianya nang maju, nang diharapkan tadi ini keimanan, ujian keimanan sejauh mana iman kita. Nang dipercayai, nang digawi hanya adalah oleh-oleh, yaitu sholat 5 waktu. Kemudian dari Baitul Maqdis naik ke atas langit, kada pakai borak lagi, pakai tangga yang terbikin daripada emas dan perak bertatah dengan mutiara. Ini nang dinaiki. Tangganya mbahnya dijajak setuman naik ke atas kada salang memicik dah. Lamun micik bisa limpat. Itu tangga lip, kan lip itu kan bahasa lang bapicik, tulisannya bahasa Inggris, picikannya oven. Jadi orang yang paham bahasa Inggris paham bener aja, pengertiannya kada, sangkannya pembanaman rote. Apang tulisannya oven. Lo menggawe lawan kawan, jangan wal kena dulu, ini masuk ke situ hangit awak cegernya. Jadi jenang tadi buktiakan dulu kita. Kada lawas datang orang Irak, orang putih berdua. Ojak kawan tadi celetikan hangit keluar. Masuk ke dalam lift naik ke atas. Kebetulan turun orang negro pulang hirang pada dua. Naik nang putih turun nang hirang, pas keluar di hadapan inya long gawi lekam ya kalau hangit jar. Padahal lain orangnya. Cuma pintar tapi pemahaman kada. Ini larang pemahaman ini, makanya Rabbi zidni ilma wa qur rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Nah, pemahaman ini kadang-kadang bisa hasil daripada berkah tadi. Yang ketujuh ambil berkah, pahaman nang tinggi. Orang kada paham pemahaman ngalih. Suruh mintuha aja sangakan pisang bati lanjang, harun di dapur kasing cawatan. Bisa menyangga pisang tapi pemahaman lain. Orang pisangnya kada pakai gandum, ini sorongin nang bati lanjang. Ini ngarinya pintar tapi kada pemahaman. Nang diharapkan ilmu pintar dan pemahaman ini menyangkut tentang akhlakul karimah kena pemahaman nyaman bisi anak anu maju umur tapi pemahaman. Rasulullah bisi bini Siti Aisyah radhiyallahu anha umur 7 tahun 9 tahun dikumpuli tapi pemahamannya luar biasa terhadap Rasulullah. Kadang merasa beda. Rasulnya pun pemahamannya luar biasa. Bisi bini anum nangarang napa kemauan orang anum dilaksanakan oleh Rasulullah. Sampai-sampai dalam hadis itu belanja bukah akur jualan Siti Aisyah. Seru pemulaan Siti Aisyah di dulu Nabi bertahan sedikit dahulu menang ulun Rasulullah. Bulik jan Nabi pulang. Bulik Nabi belaju menang. Nah satu-satu. Nah kayak itulah. Ini kalau nang tuha bisi bini anum ya bisa-bisa ulun kada tahu juga bang. Hadirin rahimakumullah. Naik ke atas langit pakai tangga tadi. Ketujuhnya langit dilewati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketujuhnya langit ini ada relawan dari Nabi yang bertugas di sana. Langit pertama dengan Nabi Adam alaihissalam, langit kedua Nabi Isa dan Yahya,
langit ketiga Nabi Yusuf, langit keempat Nabi Idris, langit kelima Nabi Harun, dan langit keenam Nabi Musa, yang ketujuh Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim ini berjasa juga lawan kita umat Nabi Muhammad. Karena zaman sekarang ini jamuan Nabi Ibrahim ini ada pada kita, yaitu uyah garis mereng garam. Uyah ini jamuan Nabi Ibrahim asalnya. Karena Nabi Ibrahim setelah mendengar kemuliaan keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munajat kepada Allah, ya Allah ulun hendak menjamu umat Nabi Muhammad. Ujar Tuhan, kada kawa lawas lagi hime banyu-banyunya balum umat Nabi Muhammad nih. Nabi Ibrahim orangnya makrifat luar biasa, sempian ya Allah maha kuasa, maha berkehendak, maha tahu, kada mungkin kada kau mengabulkan doa ulun. Akhirnya Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala mencari kapur seganggam aja kok sebanyak-banyak. Tulakkan Nabi Ibrahim mencari kapur, warung kada ada waktu itu. Belum ada. Dapat seganggam. Diapakan ya Allah? Ujar Tuhan bawa ke atas gunung hime. Naik Nabi Ibrahim ke atas gunung Jabal Abi Kubis. Yang sekarang jadi rumah raja, sampingnya hotel Grand Zamzam. Hendak tahu tulak ke sana. Ya, berdoa ya mudahan dimudahkan, yasir lana ziarata Makkah. Berkat abah guru bisa insya Allah dimudahkan. Orang tolak haji, tolak umroh itu dasarnya adalah panggilan, bukan duit semata-mata. Dasarnya banyak aja nang berduit kasing tulakan, buktinya Cina. Tapi ada juga Cina hendak bawa umroh juga, nukar gamis sudah nukar ihram, hendak bawa umroh napa nang digawe sangkannya sokok kuliling-kuliling bener aja di Baitullah, sangkannya pulang balik bener aja di Safa dan Marwah, sangkannya. Tapi orang menyangkut ibadah. Dari segi mana ibadah? Karena dasarnya adalah ilmu. Munya kada ilmu kada mau jadi ibadat, makanya tuntut ilmu. Nuntut ilmu ini kada ada batasan dari buayan sampai ke liang lahat. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi kata Rasul. Kalau pembah sudah tua nampih nuntut kada. Dengan cara mutalaah nuntut juga, atau datang ke wadah guru betakun masalah nuntut juga ngarannya. Barangnya banyak aja perkara-perkara kadang-kadang yang meragukan, terutama urusan sumbahyang. Sumbahyang ini mana gurunya kita? Nonton melihat gitu orang kayak itu ya sudah, makanya selanggaran kadang nang ratanya apa mangkat takbir, ada nang limpat kepala, oh apa, ada nang mereng, patuh ma'atap rupanya nang tangan sebelah, ada nang limpat bahu kasihan kawan bihiga mereng, nah Allahu Akbar, ada nang terputar ya benar menyelenggar mesin, oh. Coba ini kita pikirkan di mana ilmunya pelajaran sholat 5 waktu yang sangat penting. Rasulullah dipanggil ke hadrat ilahi Rabbi, ini nang diambil. Karena di sembahyang ini segala-galanya, pintu rezekinya di sembahyang jua, selamat di alam barzah sembahyang jua. Orang nang sudah bujur sembahyangnya mungkar nakir itu kada datang lagi. Rasulullah nang betungguan dalam kubur ini nang jadi guru sekumpul membimbing umat supaya istiqomah dalam maulid. 3 sholat, sholawat dan sedekah. Sholawat terbaca aja, maulid aja, sedekah nih isi aja di celengan masjid, cuma kada banyak 700.000 aja. Itu kan ada juga 20 ratus. Jangan diabaikan celengan lewat besangu bila ke masjid buati kehalusan 20 ratus 2000 ndak ganal lagi nah berniat kesan arwah abah, arwah mama, arwah peguruan kawan misalnya. Bila diniatakan berlipat ganda, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah melipat gandakan orang yang ia kehendaki. Kita kadingat berniat terjen nya diniat ini juanang dihantuinya oleh setan, kadingat berniat sembahyang pun kadang-kadang niatnya luput. Di mana kah mengaji? Mulai di rumah sudah jendak sembahyang maghrib kelanggar, langsung beri disap Allahu Akbar, kada terdengar usallinya. Padahal di situ berdampingan 3 rukun, berdiri betul, takbiratul ihram dan niat.
tiga berdampingan sekaligus. Kada perhatian bujur-bujur nyakopang hanya sebelah batis Allahu Akbar sudah angkat, belum berdiri betul ngarannya, atau masih mereng batis angkat sudah belum betul lagi, atau kada angkat banyak sampai Allahu Akbar kada angkat ngarannya. Apalagi nang tadi mulai di rumah hendak sembahyang maghrib sampai ke langgar Allahu Akbar apanya sembahyang napa isinya Allahu Akbar Allah Maha Besar ngarannya batakbiran haraya aja belum. Nah ini ilmu sembahyang yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Nabi Ibrahim tadi kapur tadi dibawasin ke atas gunung, ditiup oleh angin menyebar. Paling banyak menyebarnya kapur tadi di lautan, maka berubah menjadi uyah masid. Maka istimewa uyah ini napanya aja masakan tertinggal uyah kada nyaman. Walau penyedap ya uyah juga. Sebenarnya nang menyamanakan makanan apa ya? Nang menyamanakan makanan apa? Liur. Biar namun liurnya pahit biar apa nang disorong ya kan? Bingka kantang 2 meter kandalnya. Meliurnya pahit apa kabar? Makanya jaga liur ini jangan sampai basi. Nang basi akan liur itu adalah kalawasan guring. Kadang-kadang orang bebacaan kadang-kadang orang bebacaan belepa di tawing ya 2 kali mimpi basi liur juga nyata. Cuma kada sadar karena liur kita ini terbitnya daripada telaga Adam yang berada di badan kita. Telaga Adam, ada sumur lah gitu kan, namanya karing liur mati biar mujuran merasai masin apa liur juga. Makanya dalam ibadah sembahyang umpat andiojo Nabi Ibrahim kama shallaita ala sayyidina Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam terus perjalanan dalam langit ke-7 Sidratil Muntaha sampai ke Mustawa, sampai ujar Habib Ali di Hadratul Malikul Jalil. Di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sujud yang penuh takjim. Karena sujudnya kita yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini takjim nang luar biasa kepada Allah, merendahkan wajah yang mulia kita tundukkan. Makanya kada mau sujud itu ciri orang takabur. Buktinya iblis disuruh sujud aja sebuting kada mau. Pada betetal aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ini sifat iblis itu sombong. Tadi arti sombong batarul haq wa ghamtun nas, menolak nang bujur dan katuju mahapak lan orang. Padahal belum tentu bisa juta bujur orang. Makanya kita nih harus dingin hati, dingin utak. Jangan sampai enggak selalu menyalahkan orang, jangan. Namun ketujuh nyalahkan orang, coba aja kalau isi kawan lagi karena sudah berada di langgar, rasa hebatnya, rasa pembungasnya, rasa ibadah, itu ngarannya ujub pulang penyakit nih yang perlu diberasihi dalam batin. Ujub tuh ya ke bahasa kita pinapa iyanya, napanya aja disaruan pinapa iyanya. Kada tahu nang penyakit macam-macam. Ini kan banyak sudah penyakit penyebab kematian ini. Sababnya aja orang mati itu rata-rata habis umur. Kada datang lagi orang mati pertengahan umur. Cuma sabab menyebabnya aja. Untuk sehat ya berusaha juga kita. Nah bimbingan agama itu sudah lengkap. Hendak makan diberasihi, basuh tangan dulu untuk jangan mbahnya melihat langsung suap. Iya mbah bismillah pulang insya Allah terhindar aja nangka ini macam-macam gula darah tinggi, kolesterol tinggi, ini penyakit bertaan. Ujian nang bidangnya mematiakan itu obah pulang iman kita. Maka Allah Ta'ala bengaran mumit, Allah Ta'ala nang bengaran muhyi, nang menghidupakan, nang mematiakan. Kadingat lagi iman tadi panggoyang berataan. Banyak benar nang menggoncang tentang keimanan kita sama ini. Apalagi kita Tuhan akan nang kada semestinya Tuhan. Sembahyang menghadap siapa? Menghadap Tuhan jarham. Iya. Ini masih banyak lagi nang dibenahi.
Cucu kerja Rasulullah tak tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Lamun sekolah bisa tamat, ngaji kitab bisa tuntung habis kitabnya. Tapi kalau ilmu kadada habis-habisnya. Nabi Muhammad sendiri Allah berfirman, wa qur rabbi zidni ilma. Katakan wahai Muhammad, tambahi olehmu, tambahi akan daku ilmu. Disuruh nuntut Nabi. Makanya sidin lan Jibril tadi pang napanya aja dalam perjalanan dilihat akan napa aja yang membingungkan dan meragukan. Rasulullah langsung tanya, wahai Jibril ini apa? Banyak lamun dikesahkan pada mayu waktunya kelawasan ulun ulang uyuh berdiri di antaranya Nabi melihat orang bakunjung di banyu darah. Bingung Nabi, napa itu real? Ujar Jibril, itu Muhammad percontohan umat ikam nang katuju makan riba. Bahasa ini rentan. Napa arti riba dalam usul fiqh? Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riban. Tiap-tiap utang yang menarik manfaat hukumnya riba. Utang 1 juta bayar 1.100.000. Dijanji pang mau ngutangi tapi bayar segitu kan ini barang aja pian. Atau kada menjanji tapi lil maklum sudah bila berutang lon sidin bayar 1.100.000. Namun mintu bang utang duit 1 juta bayar, ulun bayar utang 1 juta mbari pian belayan 2,5 tanda terima kasih pian mau utangi riba jualan ini kadan ini tujuan disuruh karena hal jazaul ihsan illal ihsan, tidak ada balasan baik kecuali baik juga. Ini nang dijanjikan tadi malah nang kayak itu disuruh ini kada utang 100 juta kedua nih melebihi bayar di utang dulu 100 juta juga. Itu tanda terima kasihnya, tanda thank you perimahnya belabih tadi. Ini disuruh cuma kadang-kadang kita nih nengaran wawasan sempit sangkan bilanya belabih iya riba. Sama riswah kadang-kadang kan sempitnya wawasan kita. Bila orang mau urusakan bari duit tapalan jar ngarannya, padahal menyakali dibari orang tulak ongkos. Ojek berapa? Itu pun ojek kada sampai cuma anjurakan ke lokasi kan pinggir jalannya suruhnya belimbah. Rata-rata tukang becak tuh juga anjurakan ke rumah jar kan halaman singgahnya. Malah biujar. Kita sini juga artinya nangaran sifat dunia ini kada nang pasnya undap terus biar bisa mencari selengkapnya. Tidak ada kecuali sempurnanya iman, sempurnanya ilmu dan sempurnanya amal. Hadirin rahimakumullah, dalam sujudnya Rasulullah SAW di Hadratul Malikul Jalil, apa yang diminta oleh Rasulullah? Memohon kepada umat supaya umat ulun dibari sebagaimana ulun juga melawan sampian tashhadu fi hadzat lidzat, bertamuan zat Allah dengan zat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi kita yang berada di sana di hadrat itu bukan Tuhan. Tuhan kada bertempat sidin, bertempat kada, berjihad kada. Ini banyak banget sudah. Orang berceramah pidato kena nyaman mana bahasa sambat menurut mata Allah. Mata Allah buka pian dalam kitab Umul Barahin itu termasuk kaum mujassimah ngarannya. Tuhan bermata, berhidung, berbatis, berkacamata. Mujassimah ngarannya nyamannya menurut pandangan Allah. Ini kada sesuai dengan tangan Allah. Bautas ke sini menyetakun orang ini ahlus sunnahnya mana tinggal ngaran ahlus sunnah isinya nih kadang-kadang kita sudah membingungkan bagi nang ahlinya bagi nang kada tahu seakan pas ya sudah inilah hati-hati sampai sudah masa di Quran wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Kada beriman mereka kebanyakan dari manusia dengan Allah melainkan syirik. Syiriknya apa? Syirik kopi ini yang kita perjuangkan jujur. Lebih dahsyat lagi daripada virus penyakit-penyakit yang mengancam kematian. Obatnya mana? Bukan pil dan kapsul, tapi nasihat daripada orang nang arif billah, nasihat daripada orang-orang nang sudah murabi mursyid. Cuma kemana mencari
sambil berdoa fatlub syaikhan mursyidan jadikan kitab Kifayatul Atqiya. Maka akhirnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan sembahyang 50 waktu. Banyak mana 50. Tahajud Nabi Musa banyak sampai ke sidin. Ujian Nabi Musa ma faradallahu laka ala ummatik. Jawab Nabi bi khamsina salatan fi kulli yaumin wa lailah. Apa yang Allah fardukan gasan ikam untuk umat engkau. Maka jawab Nabi 50 kali sembahyang. Ujian Nabi Musa masya Allah. Kada sanggup Muhammad irji ila rabbik fas'ahu tahfa inna ummataka la tastati'u dzalik. Bulik lagi kam lawan Tuhan minta keringanan. Bebulik Nabi dalam hadis Bukhari tadi sekali bebulik 10 potong sampai 4 kali 40 lagi sisa 10. Nang 10 nih suruh Nabi Musa pulang bebulik. Untung separuh aja dipotong. Nabi sudah takutan busia potong habis. Maka permintaan supaya nih gasan sidin dan gasan umat supaya sama lawan sidin juga. Maka inilah Rasulullah rahmatannya ini luar biasa. Tinggal kitanya nih aja lagi sejauh mana menaruh mahabbah. Banyak aja sudah ulama-ulama yang mencontohkan, cuma kadang-kadang kita tahu tapi gak ada paham. Punya paham kan nyaman, enggak ada pemahaman ngalih. Orang kawin aja ada pemahaman setengah bulan paling belakang aja guring. Mbak sudah dituntuti, oh sakanya entah pajuakan kutang jar. Ya kau selajur aja bang, kada ada lagi orang lain. Wih ini kada belak-belakan aja, sudah paham sama tiap paham, lakiannya paham, biniannya paham, lain orang dahulu didani guring, takutan benar. Wih ini bah hanyar malam akur aja berdatangan minta fotonya sudah biniannya. Artinya kenapa nang cakap diulurakan. Hadirin rahimakumullah. Akhirnya Nabi kembali ke alam dunia. Membawa perintah sholat 5 waktu. Maka nang 5 ini jatuhan tilka khamsun hiya khamsuna, itu nang 5 iya nang 50. Gawiannya dikurangi tapi pahalanya tetap 50. Ini berkat Nabi Musa juga. Jadi Nabi Musa berjasa jualan kita. Ya kan 50 pian babenya bilang kada sampat apa-apa sembahyang pulang. Hanya mulai turun ke perumahan orang bang pulang. Nang 5 nih banyak aja nang pere asik mau unjun taka isa sembahyang asar. Padahal nyamannya ya kada sanggup pakaian sembahyang di atas lampu sepaka dulu. Karena untuk umat Nabi Muhammad wa turbatuha tahurun, tanahnya suci di mana aja urai sejadah kawaja Allahu Akbar. Pakaian pun bagi laki-laki terbatas antara pusat dan lutut, kawaja tapih jampung kapinggulu ikat. Anggaplah gamis panggal. Padahal tapih beikat. Banyak asal nutup aurat aja. Ini kemudahan bagi laki-laki tak kawaja. Cuma nangaran di tengah padang sembahyangnya paksa enak itu seadanya. Mahadang bulik tak kodo pulang kan. Satu umat. Karena kada dibenarkan lupanya kepada Allah Subhanahu wa taala setiap saat. Maka akhir zaman ini nangaran keberkahan waktu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sedikit demi sedikit. Ini sudah mulai kada terasa. Hanya setengah 10, setengah 11 parak hari sudah. Asa hanya raja berdiri mende panat ju sudah. Punya panat lawas ngaranya. Apalagi akhir zaman kan aja setahun rasa sebulan rasa seminggu rasa sehari rasa sejam aja. Kada koba apa-apa lagi nang kasihan hanyar kawin. Nah hanyar kawin hanyar pemanasannya aja orang mayat subuh. Pemanasannya aja belum iyaannya lagi apabila lagi. Ini mudahan jangan menemui masa itu kita. Itu dahsyatnya luar biasa. Dajjalnya turun sudah. Nang membendung, nang menasihati kita kada ada lagi. Nusianya banyak bingung dahsyat. Turun Nabi Allah Isa alaihissalam, makmur alam dunia. Nang kafirnya habis matian karena diperangi oleh Nabi Isa bersama kaum muslimin. Ini jihad sabilillah wujud-wujud nih.
aman damai, tapi harta melimpah ruah. Inilah Rasulullah yang sangat beganang terhadap umat. Kalau sudah melimpah ruah harta dunia, disitulah manusia ini lupa daratan, apalagi lautan. Kan ingat di darat lagi. Ingin nang sedikit aja kan sudah urusan dunia ini sibuknya, masya Allah. Siapa nang paling banyak urusan dunia ini tujuan nang paling sibuk. Makanya orang nang tenang-tenang itu mengurangi urusan. Sudah dicontohkan dalam Nabi Isra tadi dalam perjalanan. Contohnya apa? Orang membabat mengangkat kabatan kayu. Sebabat kada kau mengangkat, turunakan pacul ikatannya tambahi. Angkat pulang kada kawat tambahi pulang. Bingung Nabi. Siapa itu Jibril? Itu percontohan umat ikam. Orang yang mengemban satu jabatan belum becus lagi, kada terlaksana. Anda ke pulang jabatan akur terus. Habis tetel ini aja ampunnya. Profesor, doktor, insinyur, longor, MA, MB, MBA. MBA, kenapa MBA? Menyimpan bini anum. Besunyian kawin nikah di bawah batis. Ini orang bawah tangannya bawah batis. Terlalu. Nah, ini kita aja lagi menyadari. Kita bisi akal, bisi utak pergunakan. Mata memandang, telinga mendengar. Bagaimana? Ayolah sudah kita kembali kepada oleh-oleh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah turun Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di Baitul Maqdis, kembali lagi ke Masjidil Haram. Subuh tanggal 27 Rajab, malam Isnin itu duduk di Hijri Ismail sendirian termenung. Kenapa nang dipikirkan kada tahu? Ada juga riwayat mikirakan nangke apa cara menyampaikan, ada juga bingung nih gawinya. Karena hanya ilmu, amalnya belum lagi. Sembahyang subuh belum digawi karena hanya sampai berupa ilmu. Amal ini berdasarkan bimbingan pulang. Di sini kita kekurangannya, ilmunya sudah belajar, tamat sekolah, tamat kitabnya, tapi amaliyah nih gurunya belum ada. Mendatuk kelampayan dapat sesaman sudah kita nempel di sana dulu, mencari orang yang sudah berhasil ajaran datuk kelampayan. Turun sampai guru sekumpul pulang mempraktekkan. Sidin lebih fokus tentang nang 3 macam tadi, istiqomah sholat, selawat dan sedekah. Maulid yang kada seberapa, syair itu juga, tapi istiqomahnya ini nang berat. Nang umpat aja mbahanu datang mbahanu kada, ujian sedikit kadawan ibu ujian, padahal ada jebisi jes ujian. Ngalih jar nang bini mah ancam tulak ikam jar. Aku pulang serongan di rumah asa kesapian. Ya, maka itu pang binian ini lagi bujangan wani jar kamar serongonan. Mbah sudah belakian heran tak panukutannya liwar. Laki seruan aja di higa rumah lawasnya jar. Engko tahu nang orang banyak acara nih tausiah lagi banasit pulang gana. Datang bini bemamel lawasnya jar, janang laki aku biasa sampai kesamutan nih belum lagi. Panakutan bini sudah belakian. Kenapa jar nang ianya dasar pegangan juga karena binian tuh kalau sudah dilakiakan inya ada bisi pegangan hidup. Nah, hanya bila dipegang-pegang hidup. Ini pang pegangan kadada lo kada mau guring. Limbahnya datang malaikat Jibril, memperagakan dengan Nabi sembahyang 5 waktu, diawali dengan zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh. Sembahyang 5 waktu yang terdiri dari 13 rukun. 13 rukun terbagi 3. Pertama rukun qalbi, nang kedua qauli, nang ketiga rukun fi'li. Rukun qalbi 1 yaitu niat. Nah, niat ini nang bermacam-macam nusia. Berlapis 3 rukun, takbiratul ihram, niat dan berdiri betul. Jadi harus pas-pas dulu berdiri di shaf, hanya usolli
Ini kada sebelah aja hanya bijak disop sudah Allahu Akbar mahancap jangan kada sampat. Napa nang dihancap? Kita dalam suasana aman kok resah nang pina bahancap gimana beberakan nang rajin terjadi musim tarawih. Masya Allah kasihan nang tuha-tuha di belakang. Takuni sampat jo kapian baca tasbih dalam sujud rukuni. Tahu aku jar inggan bial aja bangun. Subhana rabbiyal kata sampai ke ajim lagi Allahu Akbar. Tenang aja karena ada tumak ninah. Batasan tumak ninah tuh 3 kali membaca tuh tumak ninah tuh. Bila kalau sampai 3 kali 2 aja atau sekali nah kada sempurna tumak ninahnya. Ayo rukun qalbi kita. Di situ ada muqaranah urfiyah dan ada muqaranah hakikiyah tergantung kita. Kalau dari alif Allah sampai ro akbar beisi niat ngarannya muqaranah urfiyah. Kalau dari alif sebagian huruf lam ha alif kaf ba ra beisi berataan itu ngarannya tamsilan daripada muqaranah hakikiyah. Kayak apa cara gawinya? Ini banyak juga sudah nang dihantuinya. Ada nang baluman papaan Allahu Akbar. Ada nang bah tuntung Allahu Akbar hanyar beisi niat aku sembahyang fardu maghrib. Ada nang memandang kebesaran Allah tuh musyahadah ngarannya. Nang ngaran sembahyang niat tadi muqaranahnya ada. Nang kedua rukun qauli. Rukun qauli ini rukun bacaan muntung. Nah, bila bacaan muntung wajib telinga kita mendengar. Jangan sampai kita membaca rukun qauli ini di hati. Muntung bokurimit aja bang ya mana burit ayam. Tapi kada ada suaranya. Ujar orang tuha bahari kada jum bahari mana lu lagi kan anak nyundang. Lamun rukun qaul ini kita patuh kadang-kadangaran coba aja balum tuha bujur tatulian telinga kena. Ayo hendak lakas tuli pian. Dangarakan ingin belima kan di Masjid Asyair Darul Ihsan ini kadangaran guru rumahnya bacaan Fatihah. Rukun qaul itu 5, takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat, selawat atas Nabi dan salam yang pertama. Takbiratul ihram wajib Allahu Akbar. Berbunyi bujur-bujur, jangan ber. Dolin amin. Gob Allahu Akbar. Alam nasroh gob ujungnya. Oh enggak ada suaranya dalam hati cocok aja kawat cepat mana sembahyang mun bacaan dalam hati maka rukunnya rukun qauli. Nah ayo sudah kita pikirkan bujur juga sudah rukun qauli kita. Tahiyat, salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salam yang pertama assalamualaikum warahmatullah. Nang kayak apa entah gunakan lo nang ahlinya. Maka segala-galanya hendak nyaman dalam kubur sembahyang juga nang menyambut karena orang nang bujur sembahyang Rasulullah nang mahadang di dalam kubur. Karena setiap orang mati kita sunat mengucapkan bismillah wa ala millati Rasulillah. Ini orang nang bujur sembahyang nang mana kada bujur mungkar nakir. Itu mungkar nakir datangnya bisa berdahulu pada mayat. Banyak tuntung orang nabuk sudah mungkar nakir dalam situ berdahulu. Dia penabukan mede rasa ada nang mangait batis aja lain bungulinya nih tuh akar kayu ada tetatak ada nang mangait bisa coba imbai mayat masuknya bisa juga umbah sudah orang bulikan hanya datang nang kasihan benar 3 hari hanya datang muka nakir paksa batakon oh kenapa dia hanya datang muka nakir ulun haur di lain jen ini luang kubur tuh kan ada 2 macam penabukannya ada ngarannya lahat dan ada ngarannya syak. Lahat dan syak mana nang abdal lihat sikon. Bila tanahnya karas seperti di Muhibbin sana atau di Tungkaran, nah itu syak nang abdal. Syak tu watun kiri kanan itu syak ngarannya. Lamun tanahnya lama rawa ini nang abdal lahat. Lahat tu watunnya di belakang mayat.
Nah lalu panggernya behereng itu mandak. Hanya lamun nang lamah ini diulah lahat juga nang membuat berdua lamak-lamak awak. Panggar tadi kada baandak di tanah tadi tapi di bahu mayat baandaknya. Untung sih dijaga tahan aja. Macam-macam orang mati ini kadang-kadang membingungkan, ditimba banyak singkaringan. Ambil mesin pemadam kada mau jual karing banyak subur. Entah belak sudah. Uja kawan labuh aja sudah, sini bisa aja pokonyong. Ternyata sekalinya embahnya dilabuh limbuhi tanah, heren langsung karing. Jasikong mengaramat kah kadakah? Jasikong karamat tang di mana? Jumat aja di masjid kada terlihat. Saruan kada ada jua. Beri makan orang kada bisa. Anda jasikong lihat akan ya dulu. Misalnya mbah dilimbuhi tajak mesan, bangaran di mesan. Siapa ngarannya? Gabin ben Isap. Cucuk kayak karing banyak. Nang mati ngarannya Gabin ben Isap. Napa nang melepasakan menyelamatkan di kubur sumbah yang ini juga. Dan sumbah yang tadi mengawani kita di alam barzah, menyakada bisi kawan kesepian dalam kubur sorongonan. Walaupun di malami orang membacakan Quran itu kan orang MTQ hanya mengaji tepi kuburan. Satu mat buliknya sorong juga sorongan nang mengawani ini kalau ilmu jadi nur nang menerangi, kalau amal ini nang jadi kawan di alam barzah. Ayolah sudah bimbingan kita. Rasulullah minta sama Allah Subhanahu wa taala diberikan gawian sumbah yang 5 waktu. Entahlah gawian sumbah yang nipian mengumpul. Qurannya ada, salawatnya ada, tasbihnya ada, doanya ada, mendoakan sorong ada, doakan orang ada juga. Minta rezeki ada juga lengkap. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Udah tinggal jin warzuqni jar. Apa membaca warjukni hanya rujuk aku. Nah, salah maknanya udah tinggal aja. Tahu minta rezeki kada tahu. Kada minta lan Tuhan kada dibari orang. Kan sudah lengkap ini. Makanya menyata tinggal sembahyang ini ngganal babenaran. Nang kada sembahyang tuh 3 aja, kekanakan, gilaan atau datang bulan. Kekanakan walinya, menyewali Tuhan pang, kada sembahyang juga. Nah, walikan anak jongannya tetanya walaupun sudah Tuhan, wali juga. Wah, ini macam-macam kan ada nang kata kenapa-napa itu akhirnya gitu orang tapi batinnya batin yang bersih. Nah makanya kita jangan buruk sangka sejelek apapun manusia jangan langsung tuh orang gilaan ya. Belum tentu bisa juga wali menyamar. Cuma kebanyakan gilaan jobang lah. Rukun kolbi dan rukun kauli 5 sudah lah. Nah sisanya rukun fi'li. Injar guru ulun bila sudah bujur kolbinya, kaulinya, fi'linya nih menggiring aja lagi. Insyaallah hanya kita upayakan tingkatakan nang istilah meningkatakan iman dan Islam nih pelajaran sumbah yang nih kita takonakan terus. Karena kita mulai Allahu Akbar sampai salam nih belum tentu kita kawa. Ingin mengatakan sembahyang aja apalagi mengatakan Tuhan begini ya kawa. Di Allahu Akbar barang dulu kita nang awam asar jal guru takbiratul ihram kita ingat lawan gawian ini tadi karena khusyuk itu bertingkat-tingkat melihat keadaan orangnya lamunnya orang awam nangka ini orang host nangka ini khusus nangka ini hanya bertingkat-tingkat kada kopang disamakan. Maka pulangnya Rasulullah membawa perintah salat 5 waktu berarti sudah membulik Nabi, maka ulun pun rasanya hendak bulik juga. Kiranya ini yang dapat disampaikan mudah-mudahan ada manfaat yang kita